Contoh perilaku batuk yang salah. Pertama, batuk tanpa menutup mulut. Kedua, menutup mulut menggunakan kepalan tangan. Ketiga, menutup mulut menggunakan telapak tangan. Keempat, batuk ke samping. Ketika batuk yang benar adalah menutup mulut ketika batuk menggunakan tisu. Dan membuang tisu ke tempat sampah. Kemudian cuci tangan setelah memegang tisu. Atau menutup mulut ketika batuk menggunakan siku. Atau menutup mulut menggunakan masker ketika batuk. Demikian perilaku Anda yang baik ketika batuk agar penyakit tidak menular kepada orang lain. Terima kasih.